Feliz quien encuentre sabiduría. La persona que adquiere prudencia es mayor ganancia que la plata, es más rentable que el oro, es más preciosa que las perlas. Ninguna joya se le puede comparar. En su mano derecha hay larga vida, en su izquierda riqueza y gloria. Sus caminos son una delicia, todas sus sendas son pacíficas. Es árbol de vida para los que se aferran a ella. Felices son los que la retienen. Proverbios 3, del 13 al 18.